Tiripon amay kasubagong aga ang mga personahes kanman iba-ibang government agencies, local government units as in stakeholders sa tree planting activity sa Barangay Lidong, Santo Domingo, Albay, napig panginotan kan Civil Service Commission Bicol. Inapod ang aktibidad na tree growing for a cause na may temang malasakit sa kalikasan, malasakit sa lingkod bayani. Apwera kaya sa makapagtanom nin kahoy, obheto man kan aktibidad na makaguno nin pondo para sa pamanang lingkod bayani program kan ahensya na nagtataon nin asistensya sa mga pamilya kan mga namaaram ng empleyado kan gobyerno na nagadan man tang pigigibuan sa indang mga obligasyon asin responsibilidad sa trabaho. Successful po yung ating conduct ng tree growing activity. So ito po ay in connection po sa Philippine Civil Service Anniversary. So ito po ay 124th Philippine Civil Service Anniversary. So pinagbigyan po tayo ng napakagandang weather ngayong umaga. Para sa kabuhan kan Department of Labor and Employment Bicol na si Jimmy, bentahe na may siring na aktibidad nin hulita apisar sa napapabaskog kainian kapalibutan, magkakatabang pasinda sa programa kan CSC. Siyempre, rani kita sa anong kang mayon, sana maging itong pigtanong ito, dapat maging ano ito kasi pag nag-ano ang mayon, at least may magwakita kumbaga, ang pagplad kang tubig, kasi may wala makitang pangharang sa... Presente man sa pagtiripon si Noel Cirillo, ang presidente kan Human Resource Managers Association Albay Incorporated o HRMAAI, na nagpahiling man kan sa iyang suporta sa aktibidad. This project is a noble project of the civil service because this problem is giving us a big threat talaga sa security, hindi lang sa environment. Kaya malaki ang pasasalamat ko sa lahat ng agencies from regional level down to the LGU sa pagpunta nila dito sa mga head of agency na nagpadala ng mga participants para dito sa project na to. Salamat sa inyo pong lahat. Suportado man kan Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, Philippine Army, Bureau of Jail Management and Phenology, Department of Environment Resources, Department of Trade and Industry, PIDEA Bicol, LGU Santo Domingo, Legazpi City Water District, asin iba pa ang inisyatibong ini kan CSC Bicol. Mientras tanto, total na 500 na seedlings nin pili asin nara ang naitanom sa aktibidad. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.